Décembre 1952. Londres se réveille sous un ciel gris, comme si la ville elle-même retenait son souffle. L'air est froid et humide, chargé d'un parfum familier de charbon brûlé et de fumée d'usine, une odeur que chaque Londonien connaît depuis l'enfance. Mais ce matin-là, quelque chose est différent. La brume, d'abord légère, commence à s'épaissir. Elle rampe le long des rues, s'infiltre dans les ruelles, se glisse sous les portes des maisons victoriennes. Chaque respiration devient une lutte silencieuse, chaque souffle un frisson d'inquiétude. Au fil des heures, la brume se transforme en un voile jaunâtre et opaque, saturé de suie et de polluants. Les cheminées domestiques et industrielles continuent d'envoyer leur fumée noire dans l'air déjà saturé et Londres devient peu à peu un fantôme. Les silhouettes des bus rouges et des taxis se fondent dans le brouillard. Les lampadaires projettent des halos diffus, des halos incertains, comme si la ville elle-même hésitait à exister. Le brouillard n'est plus un simple décor, il devient un acteur silencieux et suffocant, une présence qui avale tout sur son passage. Les habitants commencent à ressentir les effets. La gorge gratte, les yeux piquent, la toux devient un compagnon constant. Les rues se vident peu à peu, les marchés ferment, les écoles interrompent leurs cours, les bus s'arrêtent. Les passants disparaissent derrière un mur de fumée. Londres, vibrante et fière, se transforme en un lieu étrangement silencieux, oppressant, où chaque souffle est un risque. Dans les hôpitaux, les médecins et infirmières luttent contre une vague de malades sans précédent. Les patients tous suffoquent, peinent à respirer, tandis que les équipes médicales débordées tentent d'endiguer l'invisible. Les couloirs sont remplis d'une fumée résiduelle, le parfum du désespoir flotte dans l'air. Les plus fragiles, les enfants, les personnes âgées et les malades chroniques tombent les premiers. Les chiffres sont terrifiants, mais la vraie horreur est invisible, dissimulée dans l'air que chacun respire. Les rues désertes et silencieuses deviennent le théâtre de scènes inquiétantes. Des voitures abandonnées, des bicyclettes laissées sur le trottoir, des commerces fermés. Les sirènes hurlent au loin, mais leur son est étouffé, avalé par le brouillard. Les pompiers et policiers, masqués par la brume, tentent d'aider les plus faibles, mais le danger est partout, invisible et inarrêtable. Même les animaux errent, confus, cherchant l'air pur qui n'existe plus. Pendant 5 jours, la ville reste prisonnière de ce nuage mortel. Chaque respiration est douloureuse. Les enfants se blottissent contre leurs parents, les familles se barricadent chez elles, essayant d'échapper à la suffocation. La lumière du jour devient un halo jaune-gris, inquiétant, transformant Londres dans un décor irréel, presque cauchemardesque. Les gens commencent à se rendre compte que ce n'est pas un simple brouillard d'hiver, mais un tueur silencieux rampant dans les rues et les foyers. La mortalité explose. Les hôpitaux et morgues sont saturés. Des milliers de personnes succombent, mortes en silence, étouffées par un brouillard que la ville n'avait jamais anticipé. Les journaux parlent du grand smog, mais pour ceux qui vivent chaque souffle, l'ampleur du désastre est insupportable. Les visages sont marqués par la fatigue et la peur. Les regards deviennent lourds de chagrin et de stupeur. La ville, qui s'éveille habituellement au brouhaha de la Tamise et des cloches d'église, est maintenant figée, oppressée par son propre air. Puis, lentement, un vent froid et sec disperse la brume. Les rayons du soleil percent timidement le voile jaunâtre, révélant une ville recouverte de suie, silencieuse et meurtrie. Londres respire à nouveau, mais ses cicatrices sont visibles. Des familles endeuillées, des rues désertes, une mémoire collective marquée à jamais par ce fléau invisible. Le grand smog n'est pas seulement un événement météorologique, il est un avertissement brutal sur les conséquences de la pollution industrielle et domestique. Une leçon historique qui rappelle que l'air que nous respirons peut être un allié comme un ennemi. La ville reprend vie, mais le souvenir reste. Chaque hiver, chaque cheminée, chaque souffle rappelle le voile jaune qui a étouffé une capitale et qui a éveillé les consciences pour toujours. Londres a survécu, mais elle n'a jamais oublié.